Маршалла ду шуьга, махкахой, вай юха хьошалгӀахь ду Буьймас-гӀалахь, Давлетмурзаев Зура йолчу беркатечу хӀусамехь. Аша дуккха кехаташ кхехьийтар, телефонаш йиттар, юха а Зулайца цхьаьнакхетар нисдала йиш хир яра вай бохуш. Цундела шун лаамаш кхочушдеш вай юха а Зула йолчу хӀусамехь хьошалгӀахь ду. Маршалла ду хьоьга, юха хьо мархий баттахь хӀинца тӀаьххьара денош ду, вайн дисина юха хьо хьийзор ю, хьоьга дош ду. Тахана вай телехьовсархошна, вай зударшна, вай наношна стол кечъеш, хӀун даарш ду ахь кечдийр долуш? Маршалла ду, сан хьоме махкахой, сан беркате хӀусамера. Мадина, сайн хӀусамера, сайн йиша-вешнашкара, сайн ненера, вай массо а махкахой, хьо дезачу денца, чӀогӀа хаза де ду, деза де ду, беркате хаза бутт бу. Марханаш къобал Дала лаьар дара суна, сан махкахой. Везан Дела воккхун Дела, марханаш къобал дойла шу. ХӀокху баттахь яйна хало меле а яздойла, хала бутт бара бакъдерг аьлча, йовха а яра, дуккха доьналла дезара, хьуьнар дезара марханаш кхаба. Делахь Дала гӀо де, дуккхазара мархий бутт чекхболуш бу. Мархий баттахь лелийнарг иза 10 бӀешкахь, дуккха эзарнашкахь деза а хуьлу, хазахетар далахь, халахетар далахь, къаьсттина 10 баттахь хилларг дагахь лаьтта. Вайн диснарг дукха хан яц. 10 денахь вай массо а зударий ду-кх, вайна уггар хаза кхача, веанчун хьаша да волахь, цунна хьалха мерзаниг, хазниг, хьалха йиллар, и стол кечъяр, тӀаккха и ду вай юьхьарлоцуш дерг, любой зудчо яхь ю-кх вай массо а хӀуманна тӀехь. 10 денахь мел таро яцахь, шен яхь дан ца яла гӀерташ, 10 ден бохуш хьийжош, дуккха хӀума а хуьлу, тола уьллург ялахь, я совгӀат далахь. Делахь коьртаниг суна 10 денахь лело дезарг, мархий баттахь лело дезарг, марха кхабар доцург, диканиг дар, вовшийн хазахетар дар, вовшийн къинтӀера валар, тӀаккха воккханиг валахь, цомгуниг валахь, хаза мархий дакъа а эцна, цунна тӀевахар 10 денахь. И ду вай коьртаниг, хазахетар дар воккхачун. Тхан дена, нена йоккха яра, суна хӀинца а со жима йолуш дагадогӀу, иза куьпахь долу мел долу божтаг валахь ду делахь, иза воккхачун тхан денене, ненене марха къобалдан бан, цхьа а марха къобалдан ца гӀотара. Воккхачун хазахета, марханаш лоцуш тӀеваха веза. Шен йиша-вешех вацахь, и воккханиг шен куьпахь валахь, цунна марха къобалдичи, цунна мархий дакъа даьхчи хаза ду, деза ду. Иштта и лаара суна, хьийзам хӀунда яра, Мадина, вай лелош дерг нахана хазахеташ хилча, нахана пайдехь хилча, нахана дезаш хилча, суна хӀума хала дац, хазахеташ хилча, хазахетар дерг дан, бусалба стагана хьайн кхин дан хӀума дацахь, велалой хазахетар де олу, еш ерг, гинарг хӀокху мархий баттахь дуккха деза ду. ТӀаккха вайна хаарг вайна тахана вай телехьовсархошка гойтур ду. Соьга маситтама иштта араяьлча, массанхьа передача хиллачул тӀаьхьа йовза а йоцу араяьлча. Зула, мархина хӀума йийр йолуш, мархахь хӀун дийр долуш ду олуш, къаьсттина хӀинца. Нахана массара а еш ю, соьл дуккха хаза еш, еш, дика еш берш бу зударий. Делахь церан лаамаш кхочушбеш, ахьа ма-аллара, вай тахана передачехь мерза бод буй, мерза хӀума йийр ю-кх вай, тотӀера пирог, булочка, ватрушка, кӀалдсег, изюмций, чу варенье юьллург, тӀаккха иза а дийр ю вай, квас кечдийр ду вай, квас вай необычный хир ду, овсяной квас дийр ду вай. Мархий баттахь вай хи кӀезиг молу, тӀаккха обезвоживание хуьлу. Юха дукхахболчара мала лаьа и напиткаш хӀума, мел ца мегаш берш бу, кегийнаш магара и газированный напиткаш уьш мелчий. Воккха хилча иза баш лацало кийро. ТӀаккха мархий бутт дӀабаьлча, мархий баттахь йогӀучу хенахь мала дика напиток ю и натуральный йолуш. Иза гойтур ду вай, тӀаккха вай нохчийн кхерч болчохь цхьа жима кийсак хир ю-кх вай, вай телехьовсархошна чӀогӀа хаза хета и цӀа. ТӀаккха итт чохь цхьа кийсак гойтур ю вай, итт тӀаккха вай тӀаьхьа дуьйцур ду. Иштта Ӏалашо ю-кх вайшинна тахана. И тота коьрта яа хӀума юй, и шен куьйгаче шу яам гайтар, и яр, и гойтур ду-кх вай. Цара тидаме оьцур ду, шайн чохь и таро елахь, хьуьнар хилахь, и дан, шен чохь дан мегаш хӀума ду и. Дуьххьал кечъеш, кечам хьанна беш бу ахь вай? И дуьххьал кечъеш вай пирог шийр ю тахана, булочка шийр ю с творогом, кӀал чу йоьхна изюм тухуш ю. И булочка шийр ю, ореховый начинка йолур ю вай, и варенье начинка, шин начинкаца. Обычно ас хӀара тӀаьхьарий терхи дӀадаьлча, суьйранна уже тоъ тӀехь кийча сан и хӀума. Кхана малх даьлча. Кхана малх даьлча, суьйранна тӀаьхьарий терхи дӀадаьлча, уже тхан чохь хаза тоъ кечйина, хаза самукъане, сан шен кӀант вогӀуш верг хьаша валахь, иштта суьйранна хьабогӀуш, хаза хета суна, иштта царна, иштта тӀаьхьарий и терхи дӀадаьлча, тӀаккха кхана малх даьлча уже кечам бар санна болу, тоъ тӀехь тӀаккха хазнаг, диканаг яам уже суьйранна тоъ кечйо-кх. ХӀинца вай хӀокху кечъеш йолу яаман оьшуш болу гӀирс гойтур ду вай телехьасархошна. Вайна хӀун оьшу? Хууш, даьтта, подсолнечный, хьожа ца йолуш дерг. Шекар, варенье, туркий варенье. Налха, маргарин, тӀо, теза кӀалт, теза кӀалт. И теза кӀалт юкъа вай изюм тухур ю. О, как вкусно. Изюм. Дама вай ма-аллара. Ванилин. Запах хаза хилча, сладкий запах ванилин. Обычно сдобе юкъа тухуш хаза хуьлу хӀара, ас туху. ТӀаккха и тӀе оьшург туьхий, дрожжаш иштта ю-кх вай. ХӀара вай ингредиенташ хӀорш ду-кх вайн оьшург. ХӀинца вай хӀокху тӀехь ботт хьакхор бор бу. Вайна уьш новкъа хир ю, дӀайохур ю вай. Вай ботт хьакхор бу кхин, дӀадолор ду. Дуьххьара вай дрожж кечйийр ю. Дрожжан вай боккха столовый ши Ӏайга дрожж еза, цхьа жимма шекар тосур ду вай. ТӀаккха дрожж дика хьалайолу, дика далуш. Иштта даккхий Ӏайга шекар. Хи мел хила дезаш ду. ХӀинца вай отложить дина, хьалайолушехь вай дам кечдийр ду. Дам дуй, 10 дезаш ду. Сацанчкъо. Даже хьан пачки чу цӀена ду аьлла дама, иза сацанчкъо чекхдаккха дезаш ду, хӀаваэх дуза дезаш ду и дам. ТӀаккха пышный хуьлу, хаза еш йолу хӀума хаза. Шен хӀума ду-кх и, массо а хӀуманна цхьа рецепт ца хуьлу и. Массо а кухни хӀума цхьа секреташ йолуш хӀума ду-кх и, массо а хӀуманна. Дам кхин тӀе деза вайн. Хьесап хьан постоянно а ботт хьекхош хилча, хьан хӀуманна хьесап хаьа хьуна, на глаз хаьа хьуна. ТӀаккха хӀара пирогаш Ӏаме со гуллахь яра-кх, элира ас заведующий йолуш и зуда. Цо элира, дуьххьара ботт болчу хенахь, иштта характер адамийн дойзу дуьххьара пироги ботт болуш аьлла. Хьан эр ду хьуна ас хьоьга. Хьан характер дика елахь, хьан ботт дика хьалабогӀур бу, хьан пирогаш пышный хир ю хьан. Массо а хӀумане шен-шен хӀума ду алара цо. А вай цхьа актриса ю, Ада Роговцева бохуш. Массарна гина и кино, «Тени исчезают в полдень». И чохь цо олу: в доме даже каждой очень занятой женщины давно иногда пахнут пирогами. Хоть иногда нужно печь пироги, олу цо. ХӀокхунчу баш дукха жуьжаш ца елий, дам дика ду. ХӀинца ийсан хӀума иза кисан чу йолур ю вай. ХӀинца вай дам кийча ду. ХӀинца новкъа йолу хӀума дӀайоккхур ю вай. Тхан марнанас алу, Дала гечдойла. Шега масийтта ма олу, ахь сих-сиха хьо, ахь марнана. Хьан чохь лелла хӀума массо а ма дагадогӀу. Кхин суна даже хааш дерг, цо Ӏамо хаа, цо дийца дарх сан шорта. ХӀинца хир дара елхьара. Цо ала, яа мечан тола тӀера хӀума сиха дӀаяккха, лелийна пхьегӀа, и лела майна сиха йила яли дӀаяккха. Иштта сан маьрший ду Ӏедал. Иштта цара чохь тӀера хӀума юй, цара дӀаяккхар, и сиха, и лелийна пхьегӀа, йила яли дӀаяккхаш, тӀаккха дукха ца гуллахь хьо. Вай тӀехь агӀор доккхур ду хӀинца. Ткъа шоралла вайн хӀинца оьшуш яц. Иштта. Обычно вай ан тӀехь йо лешшиг. Ан тӀехь. Хьан хӀара пластмасса удалать дика ду. ПхьегӀа юй хьан бод хьакхуш берг. Ле пластмасса бога, ле сердилан бога чохь. Хьакхийча дика хуьлу. 700 грамм чуйоьдуш йолчу банки шекар цу тӀе тосу, тӀаккха иза кегадо, дика дӀаэта. ТӀаккха цу тӀе ах пачка налха, ах пачка маргарин туху, 15 туькана хӀоа оьшу вайна. Кхечу пхьегӀан чохь уьш дика кегадина бен, дӀа ма эделаш вай кечйина йолчу шуьри чорпанах. Кхин а, нагахь санна шура дукха йовха елахь, цхьа кӀезиг собар де и малъеллалц. Цул тӀаьхьа ах стаг пасли маста, цхьа стаг тӀо, ванилин эдо. Вай цхьана передача вай Дала мукъ лахь, если ларалахь. ХӀара хоуьй чӀоьргаш юй, уьш дӀа ца кхийса, хьайн чохь дегӀан дарбане хӀун дан деза дуьйцур ду. Булочкашна, ватрушкашна, любой хьан мерза хӀума ю ахь еш ерг, с любой начинкой. Цунна состав ю-кх хӀара вай, хӀинца тӀейоьдучхьана йогӀуш. ХӀинца вай первый дрожжи йоьттур ю. ХӀара вай чуйоьттина хӀума, дама цхьа а комочек йоцуш, чохь гӀорзо боцуш. И еш ю. ТӀаккха дукха онда хила ца беза. ГӀеххьа, иштта куьйга тӀе дӀа а бохуш, сан жимма хьан чуьра. ХӀунда аьлча хӀинца хӀара иштта легкий бу. Ткъа кхано вахьа а бина, вай хьалабохучу хенахь, хьан ца жимма хьан даьтта а хьокхуш, Ӏа дамлахь табича гӀеххьа хуьлура. ХӀинца вай бод кийча бу. ХӀинца вай хьакхийна бога дуй, хӀокху чохь шозза хьалаба беза, где-то два-три раза хьалаба безара. ТӀаккха цӀа хьалабеанчу хенахь, два-три раза, я имею в виду размером. И цӀа хьалабеанчу хенахь, хьан охьа а таьӀна, берзал а тоьхна, юха шолгӀа хьалабаийта беза. ТӀаккха хӀара вай бога иццуман готта ду, лохо ду. Вай цхьа жимма лекхо пхьегӀа шайла еза, и бод хьалабацун дика простор хуьлу. Тесто подходит в зависимости вот от консистенции, теплоты, да? Ну, где-то 5 сахьтехь, 6 сахьтехь. ХӀинца Зулай пирогашна, булочкашна юкъабуьллуш болу гӀирс кечъеш ю. Шайна чомехь хеташ йолу варенье юкъайилла йиш ю шу, ткъа Зулайс лелош ерг туьркийнаг ю. ХӀинца тӀаьхьа кхоош кечдуьйту вай. Ватрушкаш санна кечам бу хӀокху тайпа. Кхо кӀалд теса хила еза, цхьа кӀалд дуьра хила еза. Уьш цхьаьна а йина, тӀе ши хӀоа, шекар духку. ХӀара рецепт дуй, хӀо тӀе цхьа жимма томат туху. Рецепт сырников. Сырники. Вот в советских столовых раньше, в советские времена, готовили сырники хорошие. Вот вай кечйо. Кхин а цхьа хӀума ду вай дан дезаш: кофе оцуш йолчу аппаратца шекар аьхьна, шура санна кӀай, бамба санна кӀеда подар даьккхи. Вай пирогашна, булочкашна, ватрушкашна тӀехула хьорсур ду и. На ватрушки вот охьабилла бу вай первый. Экъанаш кеч йовха хила еза шуьга вай. Вай ватрушкаш еш ду-кх хӀинца. Юкъахь меттигаш йита еза хьан. ХӀара иштта юкъа йиллар ю-кх вай. И ши шун кечду-кх вай. ХӀинца вай пирог ю, ши пироган. Шин тайпан пирог йийр ю вай, куц дуй цунна деш долу. Цунна бод кечбийр бу-кх вай. ХӀинца хӀокху хене хьаяллалц суна юххехь хилла зударий буй, царна баркалла олуш, цара Ӏамийна хӀумаш. Сайн йишин марнанас, царел говзалла хьаийци ас. Ас хьалха дийцара, кхокху бохуш яра, бӀаьчуьртарий йолуш. Тхан йишин марнана. Цуьнгара. ХӀинца йолуш ю. Дукха дика зударий, шиъ валахь, шиъ тхан важа йишин ши марнана. Массо а хӀума тхан ден йижарий, тхан ден вешин зударий. Массо царех кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг говзалла хьаоьцуш кхиъна со, тхан ден нана, ненан нана, марден нана. Адам ша массо а хӀума Ӏама кхуьуш ма дац. ХӀинца цхьацца болу кегийрхошна. Тхан тхайнаш цхьацца юкъахь хуьлу, иштта хаза ма хезна. Шайга хӀума аьлча, шаьш Ӏамо, кхето хӀума аьлча, новкъа догӀу. Новкъа дац ца оьшу. Наоборот, хетта деза хьан юххехь воккханиг волччуьра: «Вай, мама, хӀара муха хир деза? Вай, мама, хӀара муха дийр дара?» ТӀаккха яамни массо а хӀуманна яам юй еш йолу. Цунна ахь мерза яра совнах. Ахь цунна тоха еза-еза хӀумане совнах. ХӀинца, казалось бы, муха хир ду, яамца ларам бу. Яа хӀума ларам. Цхьатерра ши хӀума дуй. Яа хӀума ларам. Уважение, еда ю-кх и. Казалось бы, несовместимые ши хӀума ду, дуй? Ас иштта ойла йича, это мои наблюдения, вот я так могу рассудить, олу-кх ас. Яа хӀума чохь волу воккханиг вуй, цунна товш йолу яам яра, цунна езарг. Ша хӀуъа юуш ялахь, сосискаш, сардекаш хӀуъа еш ялахь, воккхачунна езарг, воккхачунна тамехь езарг. Баккхийчара хӀуъа юуш ялахь, беран шена, беран езарг. Беро баккхийчара юуш йолу яам ма ца юу. Цунна шен хӀума еза, для роста, для здоровья, для организма, дукха хӀума ду. Воккхачун, иштта жимачун шен ларам чохь я марнен ялахь, шех: «Вай, мама, хӀун йийр яра хьо цӀа яле?» Базарахь ялахь, ле балхахь ялахь, яла хӀоьттина, массо а айа чу дахьаш йолу марнана юй, ахь хӀун юур ца хууш, несарий кхаъ суна. Шайна чу кхоьхьуш йолу. Чохь нана цӀа йогӀуш кӀадъелла, и ден-ненан ларам бан беза, чохь ялахь, марехь ялахь, юу хӀуманца, марнен, марде ларам бан беза. И цундела и ларам буй, цхьаьний богӀуш бу-кх. Эти яа хӀуманций цхьаьний доьзна ду-кх и ларам алий хета суна. Сан ша ма-нана яра, сан дерриг бахам, дерриг сан дозалла. Цо иза йитина йолу хӀума, пхьегӀа ялахь, цо суна безаман йитина йолу, гатталахь, мотт балахь, цунах йисина йолу хӀума мел хазахеташ лелайо ас, кхоалгӀаш хазахеташ, безам хеташ. Вот вай хӀинца бочкаш кечбеш бу-кх. ХӀинца хӀокхеран юкъахь дежарий бу, ненайиший бу, хьалха санна лелалуш бац уьш. ТӀаккха дебеший зуда яра хӀокхеран, хӀинца могуш йоцуш и ю Илсхан-Юьртара. Юрт къайда а бохуш ву цуьнан кӀант. Тхо иштта гӀонехь диканехь тхо вовшахкхетча, туьхан барам, картол барам, жижиг барам, массо а хӀуманийн хаьара цунна хьалха а ялий. ХӀинца хийла оха цхьа хӀума дечу хенахь, вай Дела, тохам елхьара вайна хӀинца и хьеха алий, хӀинца ца тоьу тхуна и. Иштта охьахевшина хийла хьалха баккхий нах хилар, шортта хӀума дийца, ала, иштта цхьана хенахь беа-кхаа шлой дӀабоху, тӀаккха кегий чкъор дуьсу, царна хӀун хаьа? Цара дитинарг, цаьрга Ӏаминарг хаьа, кхин хӀумма а ца хаьа. ХӀинца ас шара деш лаьтташ, хӀара со Ӏамийнаш берг дагабоху. Примерно иштта толщиной бу хӀара бод, хӀара на булочке. ХӀинца вай начинки хӀара. Чуть-чуть. Хьо чу дукха йича дика а ца хуьлу. Как раз ватрушкаш хьалайолуш ю вай. ХӀорш еш лаьтташ хӀинца уже кӀал чу йолу хан тӀекхаьчча-кх царна. Така буй вай хӀара? ХӀокхунна бух чу отту, иштта хьажал. ХӀокхуьй. Иштта чу отту вай. Вай кечйина йолу кӀал дерий? Вай кечйина мерзаниг, тезниг кӀал. Иштта чу йиллур ю вай иштта. ТаӀош чу йилла, кхоа а ца еш. Иштта чу. Изюм. Массо а полезный хӀума ю-кх вай хьуна. Вот хӀинца аш кечйо-кх вай запекать ян уже. Форма булочек раз-разный хуьлу, булочкин форма. Ши пироги, с начинкой ши пирог йийр ю-кх вай. Юха бан ас начинка дукха хьакха ца оьшу. ХӀокхо тоам бо, иштта хьаькхча, дукха цӀена хьаькхча, бод хьалабан хала хуьлу. Хьинца тӀехула юьзуш ерг хӀара слой. ХӀара тӀехула юьзуш ерг слой, хӀинца цхьа ши пӀелггал хӀокхул жима хила езаш ю. Полностью вай заготовкаш кийча ю-кх. Пирогаш кийча ю вай, булочкаш кийча ю вай. ХӀинца хӀара булочкаш бохург али ас шуьга, шайга хӀун боху. ХӀинца начинка чоьлан тӀехь сойуш ю хӀорш. ТӀаккха сойуш хенахь хӀара тӀехьовзийна меттиг ю, мел аьлла дӀасаязлуш ца юьсу. Цундела ахь чу яхка, цхьа жал стихка, иштта цхьа маӀар къозош санна, иштта болх бан безаш бу-кх ахь чу яхка ца гӀан тӀехь. Чу яхкина ялац. А чу яхкинчу тӀехь цхьа шина-кхаа минотехь уьш Ӏовдалой, кхин ясталур яц уьш тӀаккха. Чохь шен хӀусамех, шен яамнех еш йолу, и юучарех, хьайн цӀенах, хьайн чувогӀучунах, хӀорш йича хьалха йина хьаяьлча, самукъадала деза цу чунна. ХӀинца ватрушкаш тӀе хӀоъ хьокху вай взбитый. ХӀинца вай шолгӀа вай дийр йолу хӀума квас дара. ХӀара овсяной квас ду. Мархий бутт дӀаболуш бу. Юха шарахь мархий баттахь мала чӀогӀа дика ду хӀара. Баркалла бохур ду-кх аша тхан передачина. Уьццул целебный хӀума ю хӀара, мала чӀогӀа приятный ю. Обычно мархий баттахь вай хи кӀеззиг молу, тӀаккха хӀара бутт чӀогӀа богӀу бутт бара. Обезвоживание мел ца хилла аьллехь хилла. ТӀаккха жидкость е цхьацца верг и газированный хӀумаш мелчий ца мега. Дукхахберш вай квас дезаш бу. ТӀаккха и шишанаш чохь дерг мелчий дукхахьолахь мага ца мега цхьацца верг. А хӀара напиток ю, чохь необходимый напиток ю. Дикка запомнить, вай квас дан цхьа кийла хӀара овёс деза, хӀара дика прочищенный хила дезаш ду, цӀандина, дика луьттар чохь дила а дилина, цӀенна юкъахь совнах хӀума дӀа а яьккхина. Шекар деза вайн, 2 литр хи деза вайн. Хууш ма-хиллара, овёс могушаллин пайдехь сурсат лаьр ю дерриг а дуьненахь. Цунах кечбина кхачано дегӀан новкъарло ца йо, яа хӀума Ӏохьош йолу хьерий дика болх бойту. ТӀера сов дилха дӀадаьккхина шен дегӀан чалх куьце яьлла луучун даимна а стоьл тӀехь хила безаш бу цунах кечбина болу кхачаш. Ткъа кхин а дуккха а лоьраш адаман могушаллин пайде лаьрра хӀуманаш ю цунна юкъахь билгалъяьхна. ХӀинца пхеа ден меллачу метте, иштта марли хьарчийна тӀехула тӀе дӀадилла дезаш ду, пхи де даьлча, йолхалгӀа ден Ӏуьйранна, литта а литтина хӀара, хӀо тӀехӀоьттина йолу и жидкость ю, квас хуьлу уже. ХӀара иштта ловзар ду, аса важа, хӀинца сайн молуш дерг чохь гойтур ду шуна, важа банка, гамагин гур ду. ХӀара уже кийча квас ду. ЙолхалгӀа ден Ӏуьйранна, хаза дика луьттарций, хӀара овёс хьа а эций, и тӀехӀоьттинарг дӀа а кхоссий. И с этого утра, с шестого дня, каждое утро хӀо тӀе 2 литр квас хьа а оьцуш, юха 2 литр хи тӀе а дуттуш, биъ Ӏайг шекар тӀе а тосуш, иштта дӀадилла ду-кх хӀара. Иштта хӀара уже молуш долу ши бутт бу-кх. Цхьана шарахь хӀара овёс ю цхьана шарахь. Квас дан мегаш ду-кх хьуна хӀокхунах. Хила ма-деза муслуш, кечлуш лаьтташ квас ду-кх хӀара. Давай я стакан налью, покажу. И Ӏуьйранна ахь хьаэцна квас дуй, 2 литр. И 2 литр квас ахь холодильник чу дилла дезаш ду. Кхин цунах муста оьшуш дац. Муста хӀара дала дезаш, хӀара арахь юьсу хӀара банка. А дисина слитый квас дуй, вот. Оф, вай ма хаза хир ду тахана молуш. Вот и квас ду-кх. Мадина, вай хьалха передача ечу хенахь вайшин Ӏалашо хӀун яра? Хьалхалера зама караяккхара, вай юкъара дӀаболуш болу, бицлуш болу кхачанаш юха галбахар, церан рецепташ хаийтар и хаа лаьачарна. Кегийчарна особенно хаа лаьа и хӀума муха дан деза, тӀаккха бакъдерг аьлча баккхийчара хӀинца масийтта ма аьлла-кх шега хьалха шаьш йора, хӀинца шайн рецепт дицделла аьлла. И Ӏалашо яра вай. Вайшин и кхо Ӏалашо яра. Вайшин и кхо Ӏалашо кхочуш аьлла хила аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай передача дӀаяьхьначул тӀаьхьа дукха телефонаш хӀитта соьга рецепташ кхоьхьуш. Ша-ша чохь ян ма йира и, ша-ша иштта яа хӀума нис ма елла шаьш, сискал ма йира шаьш. Ахьарех иштта дем чуднаш ма йира шаьш, кӀалдоьллина сиск дукха. ТӀаккха маситтам аьлла соьга, Дала мукъ лахь, и сан кхеччалц чоь хир ю шен чохь. ТӀаккха хьалхалера зама караяккхий ахь, шен денана, шен ненана йоьлхуш ма яра хьан передачага хьоьжуш, хьалхалера шен баккхийнаш болчу хенахь хилла хӀусам караяккхий ахь бохуш. Дукха-дукха отзываш хуьлуш, приятно а дара суна бакъдерг аьлча. ТӀаккха вай передачаш хиллачул тӀаьхьа и хӀума карла а доккхуш, юха вай таханлера передача, и кийсак а йоцуш, вай телехьовсархошна и чоь ца гуш, и дӀа ца ялийта, марха долчу дийнахь йиша-вешин бераш хила догӀуш. ТӀаккха массо а хӀума йиъчул тӀаьхьа йиъ хӀума кӀорда а йоккхий, массо а хӀума йиъа а ца волу, яа-м лаьа, массо а хӀума меца а Ӏийна дела. Иштта и хьаьжкӀаш йотту оха и чохь чу гӀой. Чохь тоьпаш йотту, чохь картол йотту, и чохь, и чохь. Тахана вай хӀара пирогаш кхочуш хуьлуш лаьтташехь, вай и чу дахана, цхьа жима и вай кийсак юй, цхьа жима вай хьалхалера заман чу кийсак чу дахана, и зама карла а йоккхуш, вай хьаьжкӀаш йоттур ю. ХӀара передача дӀаязйина марха даста кхо де дисинчу хенахь. Оха и билгалдаккхар бахьана хӀун ду аьлча, хӀокху рагӀу кӀелара чоь латийна йолчу беркатечу кхерчан йовхоно, пена тӀехь дӀатарйинчу тайп-тайпанчу дарбанечу беций, сермсекхий, хьаьжкӀий цхьа томечу хьожанах уьзнера. Мархийн баттахь хууш ма-хиллара кийра схьацӀанло-кх массо а вайн пайде йоцчу хӀуманах. Цундела хӀокху чу ма-девлла, бӀаьргаш хьаббина а тхуна хуур дара, муьлха бецан хьожа ю йогӀуш ерг, муьлхачу цӀийнан маьӀӀехь ю и хьалатесна. Иштта дин агӀор а, медицинан агӀор а вайн беркате бутт бу-кх хӀара. Зулай, тхо тӀаьххьара передачина дӀадаханчул тӀаьхьа цхьацца хийцамаш го тхуна кху чохь. ХӀокху чохь хӀорш хӀун кечамаш бу ахь бина, Зулай, хӀокху шишанаш чохь берг, хӀокху банки чохь берг? Керла хӀумаш вай, иза керлачу хӀуманех хӀорш хӀара. Керла ниццаш бу. Керла хьожа йогӀу буц ю, ду кукурузный рыльцаш ю керла. ХӀара укроп керланиг ю. Сермсекхий кочарш сан цхьа телехьовсархо ю шиъ, сан чӀогӀа передача хазъелла, иштта цаьршинна цхьаьна вовшахкхетар а хилла тхан, Аймани, Малика бохуш ю уьш Марзан тӀе. Цара беана-кх суна и кочара сермсекхаш. ТӀаккха хӀара самовар цхьана йоккхачу стага яийтина суна. Делан дуьхьа бакъ ма ду, и уже болх беш ю и самовар. Йоккхачу стага аьлча, цхьана зудчо тхан манеца мах бина ю базарахь, Зарган бохуш, то. Ай, до и то яийтина суна йоккхачу стага. Хьалале кӀор билча и то ю-кх, хӀара передача гинчул тӀаьхьа. ТӀаккха кхечу цхьана йоккха стага и до хьаьжкӀий кочар даийтина суна, хьаьжкӀий кочар даьттина и чохь аьлла. И хӀара передача гинчул тӀаьхьа. И керла ниццаш бу, хӀошалле ниццаш бу уьш берриге, ӀиндагӀехь бакъий. ХӀара хӀокху чохь гуш ю вай, хӀара орехаш дуй, баӀарш настойка, зелёный баӀарийн настойка ю, хӀара хьонкийн настойка ю, хӀара сиренийн настойка. Вай юха передачаш паргӀат дуьйцур ду. Стен еш ю, хӀунда еш ю, хилахь, хӀетте вай довлахь. Мадина, ахь гӀо дан дезар ду суна? Цхьана зудчо элира соьга хьастагӀа. Могуш доцуш, бер ду бара, ши кӀант ду бара, цхьана хӀума хаьаш стагана тӀе а вахана, иштта вай лекарь хилла хир ву-кх, вай нохчий дарбанаш лелош, бецаш, иштта. ТӀаккха ша тӀеяханчу хенахь, дера хир дацара шун цомгуш, хаза ало тӀехь, хаза ало юккъе йоьллина цискалш юуш елахьара, иза тӀе еттачуьра молуш елахьара, иза чохь еттина хьаьжкӀа юуш елахьара, боху, оцу воккхачу стага, цомгуш хир ма дац, и вара вахана 100 шаре сов ваьлла стаг. А дукха дерг вай старожилаш буй вай, дукха дерг хан йоккха болу нах, баккхий нах. И цара хаьттича, аша хӀун юу аьлча, ахьар, еттачуьра, кӀалд, Вот вежарий, кисломолочный продукт, уьш кхунна дуккха хьолахь. ТӀаккха юха хьатта йогӀуш ю со, Марзет бохуш ю, окху Гуьмсехь ехаш ю, и зуда Ӏаш ю. Соьга бах: «Зулай, ас сайна баьлла пайда беций хьох?» Хьох. Вай де, соьх хӀун пайда баьлла те бохуш ма ю со. 75-й годехь маре яхана ю бах. 75-й годехь маре Ӏаш ю ша, тӀаккха шен ден-нанас еш и чуднаш а ша бо, яйнаш ша бо, ну цкъа а йина яц ша бо. ТӀаккха и сан передача хили бо, и чуднаш гина шена бах, и чуднаш гинчул тӀаьхьа, бутт елира шен бах, и чуднаш гина. ТӀаккха шолгӀанехь йоӀе элира ша бах: «Делахь, и чуднаш еш гина шена хӀинца рецепт карла а даьлла, шен хьалха шен ден-нана йолчу хенахь-м шена дага а ца дагӀара, и Зулайс карла а даьккхина, е еза вай», аьлла. И пеш ю шайн боху кертахь. И чуднаш йи ша боху, и цу рецепт дага а лоьцуш, и телевизор чохь гайтина. Вай цхьа хаза нисъелла бах шен чуднаш. Лулахой бара боху, бераш дара боху, шен хӀусамда бара бу, юуш бу боху, Делахь боху бах шен чуьрачара, и Зулай мила ю-м ца хаьа суна, Дела реза хила и Зулайна. Хьуьга жейтан вер бах шен чохь болчара. ТӀаккха шен хӀусамдас бах боху, зуда, сискал еш ю бахара хьуна и зуда. ХӀунда и сискал гур яцара цигахь элира бах шега. Хьуна мичара хаьа и хӀумаш, боху соьга. Ас оцу сайн хенахь Ӏамийра ас, баккхий болчу хенахь терго йира ас. ХӀинца ойла кхерстийча, со жима йолуш, дукха жима йолуш дуьйна, тхан ненан вежарий зударий бара, Газлой лар ду тхан цӀе, лакха Газлой лар, дика зударий. Уьш тидаме эцара ас. Ненан ваша, шен вежарий, шен зударий бала бора, ма шен йоьттий гӀирс бохуш. Тхан вежарий зударий балийча, тхан иштта гӀо дика хилча, тхан нанна гӀо дан. И гӀуллакх дӀадерззалц бай, дӀа а ца йодара и шиъ, дӀа а ца йигара тхан ши ненан ваша. ТӀаккха тхан девешин зуда яра Газлой лар, Хьажар бохуш. Цхьа дика зуда яра, хаза, массо а цо яй хӀума лело хаьча. ХӀинца дуьхьал хуьлу суна и ча дӀа а эцна, иштта яйнаш тӀе хьоьжуш и хилар. ТӀаккха Хосуьртара яра тхан ненан ши, Жанет бохуш. ТӀаккха тхан шича зударий бара, тхан ненан вешин, ненан шичой зударий бара. ХӀинца нийса ах боцуш бу, тхан дежарий бара, дика зударий бара. ТӀаккха гӀонехь, диканехь чӀогӀа эшара уьш, хьийзара уьш, гӀонехь дика, и гӀо дика хьаэцара цара. Юучун дош дукха хӀума ма ду, юун барам хаа беза, и яйн барам хаа беза, жижиг моццул дила деза, картол моццул дила деза. ТӀаккха и маса адам хила деза, массо а адам барамехь, массо а хӀума дукха хӀума ду-кх. ТӀаккха и еш йолу яам ярх ца тоьа, и яам ялта хӀаллак ца дайта, тӀехӀотте, и йистина гӀедакх деш, и дӀа ца кхоссуьйтуш дукха хӀума. Иштта хьоьжуш Ӏара со, сайна Ӏамо деза ас, иштта зударий оьшуш хьажахь, баркаллаш олу царна, беза а беза уьш. ХӀун ду ца хаьа, хьалххе цхьа къахьегаш, цхьа дика шен доьзална, шен чохь зударех пример эцна. Зулай йисина Ӏаш ю олу хьалха билгалдаьккхира, тахана а ала лаьа. Иза шен ма хуьлу тасаелла йолуш ю, цуьнан ши кӀант ву когара хӀотто везаш. ЧӀогӀа комаьрша ю и тӀевеана хьаша да везаш ю. Тахана кӀадо мало йоцуш, ши парз хьалабина, каде хьийзаш ю и, шу дуьхьа хьоме телехьалсархой. Аша шена тешам схьакховдабарна чӀогӀа йоккха е и. Шен къоман хӀума дезаш ю, ткъа вай оьздачу, доьналла долчу йижарех, нанойх тамаш бо цо, дозалла до цо. ХӀинца яра локхуш. Хьоме махкахой, Дела реза хуьлда шуна тхан передача чекхъяллалц тхоьца шу хиларна. Теша лаьа Зулайс багахь марха а долуш, йовхачу пешана хьалха а хьийзаш, хьегна къа эрна хиг ца хилар. Дуьххьал дӀа шу дуьхьа дара шуна и тхан хьоме наной, йижарий, вежарий. ГӀузгӀа хьошалгӀа ду Давлетмурзаева Зулай йолчехь. Хьалха оха дӀаяздинчу передачехь цо дийцира, муха ян еза мохь тоьхна сискал. Ткъа тахана цо йийр ю чуднаш. Маршалла ду шун, сан махкахой. Берийн лаьтта цӀе яа хӀума ю вай тахана еш йолу дем чуднаш. ЦӀе и дем чуднаш ю, цӀа уьш йиц ца ло. Берийн лаьтта йиъехь, воккхачо, воккхачун церг йолчун яа там болуш хӀума ю уьш, шийла йолуш яа дика ю уьш, йогӀу йолуш яа дика ю уьш. ТӀаккха и я хаа лаьаш дукха нах бу-кх. Царна иштта гайта ду вайна дика. ТӀаккха чохь еш йолу яа хӀумнаш хьалаца, чӀогӀа беркате кхача бу хӀара, чу веана хьажа чӀогӀа хазахеташ кхача бу хӀара. Дем чудан оьшуш болу гӀирс, уггар коьртаниг, еччур ю, еччур чекхъяьккхина шуьрех хила езаш ю. ХӀунда аьлча хьенан еччура дика ца хуьлу. Хьенан еччуро хьенан бод таӀа бо мелла. ТӀаккха тӀо хила беза вай, тӀо миска тӀо хила беза, Ӏайба чу Ӏаьржа, Ӏайба чохь согуш, биъий болуш, тӀехула хьокхуш болу тӀо бу и. Коча хилча дика ца хуьлу, биъ тӀо хилча, иштта дуьхьа лаппаргаш санна велха а йогӀуш хьа, дика хуьлу, миска тӀо хила безаш бу. ХӀун дан боцург ду вай? БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Дан кӀайниг хилча дика ду. Туьканара вай пачкаш чуьра оьцуш долу дама лаца деза, и хӀаваах дуза, боху цо. ТӀаккха хир ю цунах еш йолу яа хӀума кӀеда, мерза. Дан да детта. ХӀан текха дика де хӀун ду? Хьан дика бах, бертке ду бах, текха чохь, текха леладар. Ткъа шу хӀума охьа ца йожа, и куртка хӀума ца хьашар хир ду-кх и. ТӀаккха чохь дечкен хӀума лелош ю хӀума ду, дукхахьолахь и гӀист буй ас лелош болу. Дукха дерг ас дечкинарг лело. Ботт хьакхабале хьалха чорпа кечйо, цунна оьшург: 1 литр еччур, 1 хоана буьйр, жима цхьа айка сода, жима цхьа айка туьха. Миксерца бира там нет. Ну, яа мечхьан де, цхьа столовник яккха, цхьа электрический, цхьа цивилизация хӀума лело. То есть куьйга деш долу хӀума хаза хилла суна. Вай хӀума качал муха хила дезаш те? Цхьа биъ тӀо буй. Цхьа оладикаш шен чарна, оладикаш ю. Иза оладикаш куьйгаш йолу чорпа и санна юкъа ю. Цо цхьа жима юкъа йичи мега. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду вай, хӀо юкъа тоеш ерг. ХӀинца тӀаьхьарий вай чам баккхийта сийна хох тоха беза. ХӀутес хох дика хуьлу. ХӀутес хоха Ӏамийна бала дика хуьлу, иза доьдигаш цхьа нежане хаза хуьлу хӀокхунна. Важа хох бина тӀуьрмагаш йина хох буй, и чӀепалг бина иштта дика хуьлу. А чуднаш еш хилча дукха хьолахь. ХӀара хох лелабо-кх ас, хӀутес хох. Хаза хуьлу, доьдигаш хаза юкъа тӀе хуьлу. ТӀаккха Ӏам дӀабилла, хӀара хӀутес хох буй, и доьдиг ца йолуш дика хене боху. ХӀинца кегийчарна бо ас, баккхийчарна а, кегийчарна тидаме лаьцна передача кхин вай еш ерг. ХӀара хӀутес хох бу, хӀара и Ӏамийна баьлла-кх сан. Хьан если вдруг доьдиг йолу хьан хӀо, баккхийчарна хаа йогӀу бо ас кегийчарна. Иштта аьлла, хӀара доьдиг дӀа а яьккхий, дӀабилла безаш бу. Мелла ший лонга латта безаш бу, гӀо ца бичхьана, тӀаккха хох дика Ӏамийна бу. А доьдиг тӀаккха хьайна эшачунна, кхечунна лела а йо, жоьга ца яхча, хох бас ца ло. Цхьацца болчара олу, ахьар тоха деза, ца деза, дем чуднаш ахьар ца тоху. Ахьар яхча кхин чуднаш ю уьш. Цхьа хӀоа тоьуш ду, цхьацца болчара дуккха хӀоа туха, олу дуккха хӀоа, хӀара кӀеда ца хуьлу кхуьш. Цхьа хӀоа буьйр дуй, и тоьуш ду хӀокхунна туха. ХӀинца вай хӀара чорпа вай Ӏайгаций гойтур ю, хьалайоккхуш. ХӀинца хӀара, хьажа. Иштта барамехь ю-кх хӀара. ШолгӀа тӀо кечбо. ХӀокху кеча чохь хоана буьйрий цӀе бинарг гӀаймакх лаца далийта чуднаш тӀехула хьокхур бу вай. ХӀокху кушкан чохь болу тӀо чуднаш пеша чуьра схьа ма эцна, йовха йолуш, тӀехьокхуш берг бу. Вай тӀо шина тайпана хила безаш бу. Цхьаъ хӀоа буьйр тоьхна хила безаш бу, вай и тӀехула гӀаймакх лаца далийта тӀехьокхуш берг бу вай. А важа тӀо кочо хила безаш бу. И вай чуднаш хьа ма веллина, тӀе а хьаькхна, буха хьаькхна тӀебуьсуш берг бу. Вайнехан хӀума дезаш бу хир дуьйна и хаа лууш, жималехь баккхийчаьрца самукъадолуш, цара олучуьнга ладугӀуш, дечун тидам беш хуьлу Зоя. Ткъа хӀара чуднаш яа марнанас Ӏамийна шена бохуш дуьйцу цо. Тхан нана чӀогӀа хаза, динехь чӀогӀа хаза йора. Шен малош ву бахара цо Елисаветаш. Лаьрра, хьан пирожкаш, хьан чӀепалгаш тӀехь веана-кх со, алий. ТӀаккха и ваха а, и пирожкаш лаьрра яа ло. Метта хаза да и пирожкаш яа ву бахара. Иштта чуьра воцу малош вара суна цхьаъ Елисавета. ТӀаккха и яийча хаза а хетара, дукха хьаша дала баккха марнанас ша дийцара, дукха хьаша да тӀелецара ша, буьйсехь вогӀу хилар, ойла юьртара, Вемсехь Ӏаш хилла тера, хьалха поезд лелачу хенахь, поездана воьдург, хьалавогӀург, Астахане воьдург, тхан марнана Дала гечдойла, дукха хьеший, дукха марзхой, марзхош чӀогӀа муьтӀахь хилар, чӀогӀа марзхой безаш, и марзхошна еш. ТӀаккха цо аьлла, ша-шен марнанас Ӏамийна, марденах ву-кх Елисавета, и бетах яа хӀума хаза еш яра бахара цо шен марнана. ТӀаккха со иштта цо хаьаш дерг сайна хаьачунна тӀе и тидаме лоцуш. И ахьар чуднаш дуьххьара тхан марнанас гайтара соьга, Дала гечдойла цунна. ТӀе йоцуш санна ца хета суна, иза ечу хенахь дага а йогӀу суна. Бод еччуьрица хьакхабо. ТӀе жима цхьа Ӏайг сода, жима Ӏайг туьха тосу. ХӀокху барамехь хӀара. Хаза хиллалц иштта хьебеш бу-кх хӀара. Хьебеш аьлча, хье ца мега, иштта нисбан безаш бу-кх. Яа дукха дакъа ду элира аса хьалха, хӀинца тахана Ӏуьйранна бераш школе бале болх хьокхам а бина. ТӀой-буьйрам, гӀанкхаче, тӀаккха дукха де гарза куьйгинарг лелайо ас. Куьйгин гарза мерзахула. ТӀаккха вай яаме кхочуш яам яц цхьа а, пайдехьа а ю, бен-бирза а ю. Тхан марнанас алара, божабер, зудабер ялахь екъахула. Цунна велахь хьенан жималехь дуьйна а яа еза, алара. ХӀинца вай чуднаш яа, хӀотта кийча ю вай, чорпа кийча ю вай. ЧӀепалг экъан барамехь дӀанисдо Зулайс. Экъа йовха хила езаш ю, боху цо. Чорпа тӀеюттур ю-кх вай. ХӀинца вай хӀо чӀепалг дан. ХӀара цхьа чад буй. ХӀинца юккъе тӀе а беттина хӀара. Иштта дӀасаоттур ду-кх хӀара. Кхин хӀума а дац. И чуднаш вуй аьлла хета, любой зудчо эппале йолуш, уьш хӀун сиха еш хӀума яц цхьа а. Хьан гӀис хилчхьана, хьан оьшург. Чуднаш йоттур ю вай уьйтӀарчу цӀа чохь. Чоьхьа ваьлча аьтту агӀор кхерчаш бу лаьтташ чохь цӀе йогуш. Нийсса дуьхьал болу пен дӀалаьцна дарбанечу бецаш. ХӀора уллохь хьалтесна бакъийна тӀум дуьзина юьхь ду. Царна гена йоцуш дӀатарелла шира кӀудал. Вукху пен тӀехь хьалтесна хохий, саьрмсехий, хьаьжкӀий курш ю. Доцца аьлча, говза суртдилархочо санна кечйина-кх Зулайс хӀара хӀусам. Ала вай бухар. Дукха хила ца еза. Кило чекхчо ю вай. ТӀехула йолчу цӀен хила ца еза дукха. Иштта хӀара сийсаза дуй, хьалхам чӀийшций, хилча чӀийшций еттар хӀорш. Кегий чӀийш дай, дисан дай, дитти гаьний, коьллаш, иштта цхьа тумаш, дукха хӀума ца еди. ХӀинца хӀара хӀума ю, хӀара хӀума тоьаш ю-кх вай. И цхьа чу детта, и чохь йолу агӀо. ХӀинца чу юьллу вай хӀара. Чу йилла. Хьовза еш, етта езаш ю. 5-6 минотехь. Кхин хан яц, кхин дукха ца Ӏа вай йоцуш. ХӀинца хьаоьцуш ю вай хӀара. Ай, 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 йо, йо. Кхо бир дуй, кхо бирица кешнийн тӀу бу-кх вай хӀара. Миска тӀу, дукъа тӀу, хила безаш бу-кх цунна тӀе хӀара тӀехьокхуш берг. ХӀара уггар хаза момент ю хӀара, и чуднаш яр юкъахь кийсак юй вай, уггар хаза кийсак хӀара ю-кх. И лапаргаш санна, и тӀо лоьху, и чохь, и гӀайна класс далар, и дика, и уггар коьртаниг и ду-кх. Тхан вешин ма-нана яра. Йоккха стаг яра, кӀел йисина яра, 10 шарахь лаьттара и меттахь. Ткъа дайша кхербара. ЙоӀ яц бохуш цунна, йисина Ӏаш яра тхан дайша марна. Дала гечдойла цара шинне, чӀогӀа экам лелош яра цо. Ткъа тхан дайша цунна еш чудо, кӀади доцу чудо йо ша хьуна, мама. Ма и гучура ма ялахь суна, суна гучу дӀаяьлча тоха са дац аьлла, ша хӀума тоьхуш яра тхан дайша, чӀогӀа говзаллаш долуш яра. И чаттун хьалха а йина, маьнги хьалха дегара цо хӀумаш. ЙоӀ хир яц шен, иштта дика ала тхан ненаш, тхан дайша марнанас. Тхан дайша кхалхар хили, хенарца кхечаш яра, Дала гечдойла, чӀогӀа ши куьг дешо долуш дайша яра, тхан дайша ша тӀаьххьара йиъ яра, йиъ йоцуш ю хӀинца. Беза, дайша беза, ненаш беза, ненахой беза, дехой беза, баккхийчарна самукъа а далар, самагуттара. Тхан дайша елчу хенахь дерриг юьрто тешал дира, марна дика хир яра хӀара, марна дика лелийра цо бохуш. Цо йора, дагадогӀу суна чуднаш цунна. КӀади доцу чудо йо, мама, ас хьуна цергаш яа атта хир ду хьуна, алий. Къахеташ шен цунна йоӀ йоцу те, йоӀ йоцу нана дера аса ма ю ала, шен ялх йоӀ ю. И тхан дайша ялх йоӀ яра, иштта цунна йоӀ лийца, мел лерам лелийца, мел экам лелийца. ЙоӀ ца хилахь, тӀаьхьа цӀийнда ца хилахь, цхьа а уьш бац аьлла, даг ца даийтар гӀашина ала тхан дайша марна. Иштта бахьа аса ма яа ма вай чохь лелош долу хӀумаш цӀе марзо ю. ДӀадаьлла хӀумаш кхин мезий хета, хаза хета. Хьалха элира аса, и ган дӀаяьлча и яра аьлла ца хета суна. Иштта хьалхалера заманаш ойла кхеттош. ТӀера да дӀаваьлла ши кӀант хӀузаллайс хьалакхиош. Дика дара шен Ӏер дахар бохуш дуьйцу цо. Къамелехь шуна хезна хир ду-кх, мел боккхачу безамца бийцира цо шен марзхой. Делахь а хӀара дуьне кхоьллинчарна дуьйна адамийн дахарехь дукха хьолахь билгалдаьлла схьадогӀуш цхьа хӀума ду-кх. ЧӀогӀа боцу гӀуллакх ирсан орам. Иштта хӀокху пешхьалха хиъна Ӏаш хазахета Зулайна. Дуккха а хӀуманаш карла а долу беркате ойланаш хьийза коьрте. Кхин а йоккха е и, вай дахар хӀора дийнахь хазлуш, толуш, кхуьуш схьадогӀуш хиларна. Бакъдерг тхо кегий долчу хенахь баш иштта и хӀумаш лелош, лело мегаш дита дацара, дукха чӀогӀа и совет Ӏедалан идеология кхетахь. Ӏамош дерг массо а ма иштта общей культуре хӀумаш дара Ӏамош. ХӀинца суна чӀогӀа хазахета, хӀинца кегийчарна дукхаш йоккха агӀо ю-кх шайн, массо а карладаха лело, чохь дерг лело. Вайн къамел дечу юкъана пеша чохь етталуш йолу чудан тӀехула цхьа бос гӀаймакх лацаделла. Цул хаза зуда дац цхьа а гайта. Пеша чуьра схьа ма яьхна, йовха йолуш тӀе кочо тӀо хьокху. ЦӀеран алун тӀехь чуданаш еттина девли вай, хӀинца ралла кӀелара цӀа чу дӀадоьлху вай. Тохка ю хӀорш. ЧӀогӀа хазахеташ, дукха езаш хӀуманаш ю хӀорш, вайн нехан даа дукха чӀогӀа хаза. ХӀетахь хьалха заманахь лелийна хӀума ду-кх шен чохь болу. ХӀинца ойла йо-кх ас, шен чохь еттачуьра сийна хох бешахь хала хир бу. ТӀаккха тӀо бежана лелийна. И шен чохь болу хӀуманна гӀайтакх дина хӀума хир ду хӀара. А и гӀайтакх дина, и яам ечу хенахь, хӀокхунна тӀаьхьалонан заманахь, хӀокхунна шен хир долу дозалла хаа ца, дуьххьара хьан куьг тоьхна йина хилла те, хӀара аьлла, иштта дагадогӀу суна. Масех бутт хьалха дӀаязйира оха Зулай йолчохь передача, вай эфирехь гинчарна-м дагадогӀу хир ду, шен ден-ненан кабина безаман. Цо лелийна, шен куьйга дина, вай цӀера догӀушна Казахстане дӀадаьхьна цигара юха цӀа деана хӀара вайна схьагуш долу и станок нохчийн къоман культуран министре дӀакховдадахьара аьлла тӀедиллира цо. Оха кхочушдина цуьнан дехар. И станокаш иза вай къаьсттина нохчийн культуран дакъа ду, яра мотт бу. ХӀинца вай нохчийн мотт элпаш царна муха къамел до вай, еша а йоьшу вай иштта, еша а йоьшуш вай истори ю яра, вай нохчийн халкъан орамаш бу хӀокху и станокаш тӀехь, дийцарш ду, маьӀнаш ду, тӀаккха цу фамилий, цу родий, церан билгалонаш ю кху тӀехь. Яра и станок вай нохчийн пачхьалкхан музейна ДӀа чулур ду вай яра истаг, цо вайна делла долу истаг, Дала мукъ лахь, 5-чу дийнахь, октябрь баттахь хьайоьллуш ю музей. Яра вай нохчийн культуран дакъа ду-кх яра истангаш. Яра кӀади кусок яц. Кху тӀехь смысловой нагрузка йолуш шен орнаменташца, яра вай гуттар кхидӀа а, кхидӀа а, яра вай республикехь цхьаъ-шиъ стаг бен вац яра истангаш дешалуш. ТӀаккха вай колледж культуры и искусств цигахь цунна преподавать дойтуш, Дала мукъ лахь, хьеха а хьоьхуьйтуш, яра истангийн мотт Ӏамабеш тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор, хӀунда аьлча яра хӀума дӀахада йиш йолуш дац. Вай кӀезиг-кӀезиг иштта истанг дӀахаьдча, вай прикладной культура, герз дар культура, и вайх дӀахаьдчул тӀаьхьа вай хила ма-деззара, вай дайша ма-хиллара нохчий ца хуьлу вай. И хилийта мегар дац, тӀаккха Дала мукъ лахь, хаза патриот волуш, нохчийн культуран дог лозуш хьалхаваьлла вай Рамзан ву Кадыров. ТӀаккха яра белхаш бо, цундела вай тахана аьтто а бу вайна, атта а ду. Зулайна, тӀаккха цунна ден-нана Кабина баркалла ала а лаьа суна, яра истанг диниг Каби ю. ТӀаккха яра лардина вайна хьакхачийниг Зулай ю. Кхин а цхьа рецепт довзийта шуна Зулайс. Къолам кехат схьаэца дӀаязде. ХӀинца вай заправка йийр ю-кх, есть заправки, тӀаккха приправы к блюду. Приправаш вай дукха ца лело, бакъдерг аьлча, ерг приправаш ю, а вай хьожа буц ю. А заправка вай хьалха заманахь къаьнца олуш хилла. Марз кхехкаде, и чу хӀара хох тассе. Как можно мелко, мелко хадо беза вай хӀара. Къаьнца тӀе делош хилла, хьан уксус ма ца хилла, лимонаш ца хилла. А мисто чам беш верг ху, я аман. Со мистун чам болу, мистун беш. ТӀаккха цхьана хенахь дина хӀума ду вай, вара дешна лелийна хӀума ду вай. ТӀаккха цхьана йоккха стаг бара, хӀара марзи чу буч тесна. Шен шиш хуьлу бара, иштта пеша юха кхозуш, и къаьнца чохь долуш. И дагадогӀу шена. ХӀинца юха тосур ду вай, хӀинца цо банкин, хӀара иштта цхьа Ӏайг юха тоьуш ду. Веанчунна иштта цхьа кӀеззиг юкъа туху ас, хӀун туьха ца олуш, ас газ елахь, дукхахьолахь куьйгин газ ело ас, тӀаккха хӀун хаза чам бу, хӀун туьха ахь олу. Бакъдерг аьлча, хӀинца иттанна юкъахь цхьаъ-шиъ хир ву хьуна, и къаьнца хӀун ю хаьаш, иштта кийча ду. ХӀара цхьа кхаа-деа ден йовхонга дуьллур ду вай. Ага, мус чам хетий. ТӀаккха холодильник ду. Хьан баттахь, шин баттахь лаьттачий, тамашийна хӀума ду, матар ца тосу хьуна, плесень ца тосу хьуна, кхин чӀогӀа, кхин мус лур дац хьуна, шен цхьана чомахь лаьттар ду кхо. Хьожу чӀогӀа хаза, хьожу хӀу дика. ТӀаккха хӀара къонза берам олу хьуна, амма кхин эшар ю-кх, шалга берам дукха болчара ца хаьа кхин хӀун ду. И шалги берам хӀун ду те бохуш. Макка шен эшар лакха иштта атта хӀу де, шалги олу хьуна, шалга берам аьлла, тӀаккха хьалха заманахь иштта хӀара чохь берам бууш бу, иштта чохь берам бу цаьргахь олуш, иштта тӀаккха таро йолуш нах юуш яа ма хилла кхара, иштта хӀара цхьаъ хӀара иштта чарме баккха, баккхийчара хеттано хӀара ас, муха дара, иштта миска берам иштта тӀебахке, иштта, тӀаккха и тӀе цхьа Ӏайг тӀо буьллуш хилла, и кега а бай, и чу хьалмаш а оццуш, и чу иштта бууш хилла-кх, тӀаккха ахьаре сискал елахь, хьокхам балахь, иштта любой хӀума. И раздельное питание боху хӀетахь заманахь хилла-кх вай аьлла хета суна. Передача ерзош ала, вай дайша, наноша кечбина хилла болу кхача мерза чомехь хилар совнах, дегӀана пайде аьхна хилла-кх. Цу тӀехь шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла, йолу передача Дала мукъ лахь цхьаьна кхетар ду вай.